Díochuit is mis Laura agus sin na cead scéal Berlin an tachtain seo ar nuacht cúla ceithid. Cruú Donald J. Trump faoi bheonn na huachtaránachtas na Stáit Aontaithe ag seairmenas mór in Washington, D.C. Sé an seachtú uachtarán is dahid na Stáit Aontaithe agus leanaí athhéarma uachtaránachta a rá ar feadh cead bliana. Dar le figurí a fáilsiú le deireanaí tá líon na náltaí sa tír in oideachas lán Gaeilge ag titam. Faoi láthaid tá 3,100 is a dó dalta bonscoile a fáil an trí Gaeilge. Titam 337 óan ara. Fógraíú ambassadóí cheachta na Gaeilge le energia fiche cuaig. Ban na chuin agus burt airgrin na bhés mar ambassadóí in mbliana, Julie J, Shane Daniel Byrne agus Michael Fry. Ceapú rialtas nuanéisian agus tá taoiseach na tíre anamnathe. Táim Mícheál Martin ina híiseach agus ghlachfar leis an teidil ifigiúil ag seairmenas speisialta in áras an uachtaráin.